Witam was. Witamy Ciebie, witamy wszystkich, całą naszą rodzinkę. Witam wszystkich. Zapraszamy na bajeczki o dziwnej treści wszystkich szurów, foliarzy, całą naszą rodzinkę. Wesoły autobus. Tata się zawiesił, jak ty, twój komputer. Ale ona zawsze tak długo godo i oczekam, aż skończy, a ona mi tu wyskakuje. Dzisiaj tak krótko jakoś. Zapomniała powiedzieć, że zapraszamy na bajeczki. Zaraz, nie przeszkadzaj mi. Dałam ci pierwszeństwo, a ty jeszcze kurde tutaj mi Witają was smerfy. I stare pierdoły. Teletubisie. Witamy was, kochani wszyscy. Podnoście sobie trochę wibracje, pośmiejcie się na tym świecie, bo co. No i witają was wszystkie postacie bajkowe. Żwirek i Muchomorek już leżą Pod krokiem. pod paprocią fajną. Pod paprocią odpoczywają, bo byli na grzybach. Strumyczek tam płyną, ptaszki śpiewały. Zaprasza was cała wioska smerfów. Jagody zbierają gumisie już w akcji. No przestań się śmiać, że mnie. Piaskowy dziadek was zaprasza. To siedzi tu piaskowy dziadek. To jest klaker. Ja bym chciał absorber urwać. Aby tu zaczęła bić. Nie, no. Wszystkie nasze postacie, które znamy, zapraszają was do wspólnego oglądania i dzielenia się informacjami. Tak. My jesteśmy teraz informacjami, wszyscy my. Wszyscy i wy, i my, wszyscy my razem. O, tak, wiecie. A ja nie. No jak chcecie co innego, no to nie wiem. Mówię wszyscy. Bo ja rozsłucham tak. No ale to trzeba przepuścić przez ciebie, przez swoje To ja serce. przepuszczam. No, nie powiedzieć. Jak śpisz chyba. O, widzisz. Nie trzeba było palić. Informacja mi wpadła do gardła. No, pewnie. No i dobrze, to teraz, żeby sobie jeszcze podnieśliśmy więcej wibracji, to pojedziemy z tym. Co się śmiejesz? Idzie ksiądz przez las. Nagle słyszy, że za krzakami coś się skrada, więc zaczyna się modlić. Panie Boże, spraw, aby to zwierzę było chrześcijańsko nastawione. Nagle za krzaków wychodzi wilk, klęka na kolanach, składa łapki i mówi: Panie Boże, pobłogosław ten oto posiłek. Chrześcijańsko nastawiony. Ksiądz spotyka Jasia, który pali pod budynkiem szkoły. Taki mały, a pali. Jaś na to odpowiada: facet, a sukienkę nosi. Blondynka przekroczyła prędkość. Policjant macha lizakiem, a blondynka zatrzymuje się i pyta: gdzie pana podwieźć? No tak się robi. O. To chłopak się pyta mamy: mamo,
a czemu moja kuzynka ma na imię Róża? A bo wiesz, bo ciocia bardzo się interesowała kwiatkami i po prostu dała swojej córce na imię Róża. Chłopak się zastanawiał, mówi, a mamo, a czym ty się interesowałaś? Macuś, ty już daj mi święty spokój. Moja mama się też kwiatkami interesowała, bo ty żyjesz, bo Róża, nie? A, Kochała kwiaty. no widzisz. Weź No to- ty, Dobrze, że tobie Macuś nie dali na imię. też by było fajnie. Koszarkę. Dobrze. Chcielibyśmy wam powiedzieć jeszcze o czymś, co może was też ochronić. Wiecie, jaka już sytuacja jest, wszystko schodzi i tak dalej, energia. No, dla ciała nasze ciała mogą to różnie przyjmować. Także dzisiaj chciałam powiedzieć o kubitach królewskich. Są to bransoletki, ale jest to bardzo stara, antyczna technologia, pochodzi ze starożytnego Egiptu. Kubity są wykonane z czystej miedzi. Mamy 3 rodzaje. Jedne są pokryte złotem, drugie platyną, trzecie z rutenem. Miedź jest czysta i wysokiej jakości. Zapięcie jest wykonane całkowicie ze srebra. Kubity harmonizują naszą energię całego naszego ciała, dzięki czemu ta energia nasza jest na jednym poziomie cały czas, wyrównana. To jest najważniejsze. Pomagają również wzmacniać naszą aurę na różnego rodzaju bodźce. Kubit królewski pochodzi z piramidy w Gizie. Tam go znaleziono. Ta technologia nie zakłóca innych technologii, które mamy, na przykład absorberów. No nie, wręcz je wzmacnia i to do takiego stopnia, że o. Wokół tego pierścienia wytwarza się pole. Na zdjęciu widać skręcony wir pola toksyjnego, który wytwarza się wokół tego pierścienia i nas wzmacnia. Kubit królewski odpowiedzialny jest głównie za wzmocnienie naszego pola energetycznego, czyli całe nasze pole energetyczne zostaje zharmonizowane, ale również wzmocnione. Zauważono, że u ludzi, którzy tego używają, poprawia się nastrój. Ma również bezpośredni wpływ na wszystkie czakry w naszym organizmie. Również bardzo dobrze czyści nam tutaj wszystkie struktury eteryczne, mentalne, świadomości i duchowe. Ponieważ kiedy tutaj znajdują się jakieś zanieczyszczenia w naszej podświadomości, bardzo często blokują nas przed życiem. Na przykład, jeżeli mamy jakieś założone blokady. Kubit królewski zajmuje się oczyszczaniem tych wszystkich struktur, wzmacnia nasze meridiany, dlatego przepływ energii jest dużo lepszy w całym organizmie. Kubity bardzo często wzmacniają naszą intuicję, naszą świadomość, jasnowidzenie, przewidywanie jakichś rzeczy. Prorocze sny, bo wiadomo, że całe nasze połączenie z naturą jest zakłócone przez zanieczyszczone pole elektromagnetyczne i przez takie fale radiowe. Kubity nie trzeba oczyszczać, bo wszystkie złe energie, które by się chciały go uczepić, zostają zneutralizowane przez tą wirującą energię, czyli ten wir toksyjny. Kubity również oczyszczają nas z negatywnych energii, ale nie tylko i wyłącznie nas, ale również wodę, powietrze, które jest wokół. Kubity są zrobione na zasadzie świętej geometrii. Każda długość kubitu ma odpowiednią ilość megaherców. Kubit królewski posiada częstotliwość 144 MHz. Jest to częstotliwość bardzo przyjazna dla nas i mocno nas wspomaga. Oczyszcza ludzi i zwierzęta z negatywnych energii oraz rośliny. Neutralizuje szkodliwe działanie pól elektrycznych i elektromagnetycznych.
geopatycznych, ale także radiowych, jak na przykład Wi-Fi, telefony, maszty tego typu. Dzięki kubitom rzeczy, które sobie wizualizujemy, materializują się o wiele szybciej, bo on wzmacnia naszą energię. Tak. My to teraz nagrywamy tutaj 29 i wczoraj właśnie nam przyszły te już zapinki tutaj do tego, o, to będzie może lepiej widać, to pokazywałem wam w filmie już z tymi minerałami. Powiem tak, odkąd to założył wczoraj, to dzisiaj to, że tyle rzeczy naraz zrobił, tyle energii było, taki przypływ tego, że aż tak jak teraz siedzę i pomyślę, co ja dzisiaj wszystko nie zrobił, to aż było mało. Normalnie to już bym był zmęczony i już bym nie miał siły po prostu dalej. Naprawdę, dzisiaj tak mi dzień przeleciał z humorem wesoły, że ohoho. A, i jeszcze teraz na szyję, to też doszło, nie? Te kubity na szyję, które są, ten mam jednego mojego, ten jest żonki, bo ona już śpi, już jest w krainie snów, a na noc to zdejmujemy, bo jednak też sztywne, nie? Żyła, to nie jest tak jak łańcuszek, tylko to jest sztywne po prostu. Także no, te zapinki, powiem ci, no 7 minerałów sobie tutaj założyłem i mam te 3 runy, które już też miałem na to. Także jest moc. Jest moc, teraz to tak podbiło moc, że hej. Także no, na wesoło. Jak was, moi drodzy, to interesuje, no to tak jak mówi mama, to jest stara, antyczna technologia spod piramidy w Gizie wykopana, to macie link do tych kubitów, też do tych zapinek, tam wszystko znajdziecie sobie na tej stronie. W opisie tego filmu są kubity też i ze srebra, ponieważ ten mój już jest ze srebra, ten cały jest całkowicie ze srebra, czy też ze złota, nawet też są dostępne, tylko pamiętajcie, żeby sobie użyć tego kodu, bo ten kod wam daje 30% zniżki. Bo jak go zapomnicie, no to po prostu 30% więcej będziecie musieli zapłacić, a to szkoda. Po to on jest dla was tu zrobiony, żebyście tą cenę, którą tam widzicie, mogli sobie o 30% zredukować. Dobrze, wszystko macie w opisie, a ja już tutaj oddaję głos do studia. Ja ci dam studia. To jest studio na Śląsku. Tak, tak. Dzisiaj chcę przedstawić czytanie z kryształowej kuli Tygrysiego Oka Izabeli, czyli tarot by Izabela. Nie kierować się, tak jak już mówiłam, tym tarotem, bo ja z początku też się tak kierowałam. Ale później tutaj mam 2 takie koleżanki i też przez przypadek, jak widziały mnie w filmiku, przyjechały, to nie robiły przez 20 lat, mi powiedziały, nigdy do domu. Z Joginu, nie? Jogin to, no. Jogin, no. I to jest bardzo ciekawe, to bym wam też musiała kiedyś opowiedzieć o tym, bo to jest naprawdę fajne. I co chciałam jeszcze powiedzieć? I było sprawdzona według nich właśnie Izabela, i bo też się odnieśli, a to jest niedobre, bo tarot, ale była sprawdzona i powiedzieli, czują pozytyw, obydwie. Aż się zdziwiły po prostu. No także ja też tu sprawdziłam najpierw, że to się sprawdza. Podkreślałam nawet teraz jeszcze podkreślam, jak to się sprawdza, bo mam to w zeszytach umiejscowione, także napisane. No także słuchamy, co ma do powiedzenia Izabela. Mówię tu słowami autorki, nie moimi, słowami autorki. Zamierzam skoncentrować się i sprawdzić, czy kryształowa kula ma dla nas wszystkich jakieś specjalne przesłanie. Chcę przeczytać kilka krótkich faktów na temat tego kryształu lub kamienia Tygrysiego Oka. To wyjątkowy i bardzo piękny kamień. Jest to już 6. film, który nakręciłam z serii wiadomości z kryształowej kuli. Kiedy czytam za pomocą kryształowej kuli wiadomości, nie skupiam się na konkretnym temacie. Po prostu koncentruję, no takie jest moje pismo. Koncentruję się na kryształowej kuli i próbuję otrzymać jakieś informacje. Zobaczę, co niesie za wiadomość dla nas wszystkich.
A kiedy wiadomość nadchodzi, może to być coś, co widzę, mogą to być obrazy, no to już sami się domyślacie. Mogą to być klipy filmowe, może to być coś symbolicznego. Może to być także coś, co czuję, słyszę, smakuję lub wącham. Zatem cokolwiek otrzymam z kryształowej kuli, opowiem wam dalej. Zacznę czytać kilka krótkich faktów na temat tygrysiego oka lub kryształu tygrysiego oka. Tygrysie oko to hipnotyzujący kamień szlachetny, znany ze złotych do czerwonawo-brązowych pasków o jedwabistym połysku wykazujących gadatliwość. Efekt, w cudzysłowie, kociego oka. Kamień swoim wyglądem przypomina oko tygrysa, stąd nazwa. Jest to kwarc halcedonowy z trąceniami tlenku żelaza, tworzący uderzający efekt połysku, gdy światło oddziałuje z włóknistymi pasmami kamienia. Tygrysie oko jest powszechnie spotykane w Republice Południowej Afryki, ale występuje również w Australii, Brazylii, Indiach i Namibii. Kryształ tygrysiego oka ma bogatą historię sięgającą wieków. Był używany przez starożytne cywilizacje, takie jak Egipcjanie i Rzymianie, ze względu na jego piękno i właściwości metafizyczne. Wyryto go w amuletach i biżuterii w Egipcie, symbolizując boską wizję i ochronę. W czasach rzymskich noszono go jako talizman, który dodawał odwagi i poprawiał koncentrację. Kryształ tygrysiego oka znany jest z połączenia właściwości promujących witalność i aktywność fizyczną, aktywując i równoważąc trzecią czakrę i splot słoneczny. Właściwości tygrysiego oka pomagają ci pozostać uziemnionym i skoncentrowanym, nawet jeśli otacza cię chaos. Jeśli chcesz wkroczyć w swoją osobistą moc i pokonać blokady emocjonalne, uzdrawiające właściwości tygrysiego oka są twoimi kryształowymi sojusznikami. Do czego służy kamień tygrysiego oka? Ze względu na swoją odważną, zachęcającą energię, kryształ tygrysiego oka jest idealnym kamieniem do budowania odwagi we wszystkich obszarach życia. Potężne znaczenie kryształu tygrysiego oka jest również szczególnie skuteczne, jeśli chodzi o przyciąganie bogactwa i przełamywanie blokad finansowych. Kiedy połączysz się z tym energetyzującym kamieniem tygrysiego oka, niech będzie to przypomnienie, że droga do sukcesu może być pełna wyzwań. Ale kiedy okiełznasz znaczenie i zastosowania tygrysiego oka, będziesz miał wewnętrzną moc, aby pokonać każdą przeszkodę, która pojawi się na twojej drodze. Uważa się, że tygrysie oko zwiększa poziom energii i łagodzi uczucie letargu. Niektórzy praktycy sugerują, że kamień może pomóc zmniejszyć ból i dyskomfort. Uważa się również, że tygrysie oko pomaga w poprawie trawienia organizmu i poprawia metabolizm. To było kilka krótkich faktów. Teraz skoncentrujemy się na kamieniu i zobaczymy, czy on ma jakieś przesłanie dla nas wszystkich. I teraz dalej mówię słowami autorskimi. Pierwszą rzeczą, którą zobaczyłam, było znaczenie uziemienia. Musimy zacząć od nowa uziemiać się na ziemi, postawić bose stopy na ziemi, piasku w ziemi, siedząc na ziemi. Jest to bardzo ważne dla uwolnienia napięcia.
dla uwolnienia nagromadzonej negatywnej energii. Na zewnątrz, w północnych częściach Europy jest wciąż dość zimno, ale teraz, gdy nadchodzi wiosna, gdy nadchodzi lato, spróbuj chodzić do czystych miejsc bez butów, boso i spróbuj zasadzić coś w ziemi. Kiedykolwiek czujesz, że przytłacza cię napięcie, może negatywne myśli i emocje, po prostu zrób sobie przerwę. Spróbuj udać się w jakieś miejsce na łonie natury, czyste miejsce, gdzie będziesz mógł po prostu spacerować po trawie lub plaży bez butów i po prostu usiądź cicho przez kilka minut i wizualizuj, że cała ta negatywna energia, która zgromadziła się w tobie lub w innych, lub na tej planecie, opada przez ziemię i rozprasza się w gorącej magmie. Jest to dość ważne, ponieważ dochodzimy do czasów, gdy na tej planecie będzie tak dużo napięcia, tak wiele rzeczy będzie się działo w tym samym czasie. I może to być dość przytłaczające, biorąc pod uwagę wszystkie informacje, które czekają, aby wypłynąć na powierzchnię. A ludzie będą czuć się zdezorientowani i przestraszeni. To uziemienie jest rodzajem rytuału, który może pomóc przyspieszyć proces eliminacji bardzo negatywnych energii i istot, które trzymają tę planetę w więzieniu. Pokazuje mi to również, i to widzę to bardzo wyraźnie, że czakra korony wielu ludzi, czyli miejsce nad ich głowami, zostanie otwarta i nowe światło, energia i witalność, a niezwykle silne siły zostaną przelane do wielu, wielu ludzi tutaj na ziemi. Zaczną świecić, nie świecić dosłownie, ale świecić w pokoju i wiedzy. Nastąpi tu pewnego rodzaju aktywacja osób, która będzie kluczem do przekształcenia planety w to, czym miała być od początku. Planeta pokoju, harmonii i obfitości. Jednocześnie ukazuje mi te wszystkie złe istoty, ludzi, nie mogę ich nazwać ludźmi, stworzeniami, które rządzą tu od wieków. Widzę ich symbolicznie wciąganych do ciemnej dziury w ziemi, połykanych i zabieranych, ponieważ nie są tu po to, by czynić dobro, tylko po to, by niszczyć. Procesu oczyszczania nie da się zatrzymać. Jeśli zostanie teraz aktywowany, pokazuje mi znowu procedury siadania na ziemi, wkładania rąk w piasek, na trawnik lub w ziemię. Robiąc to, po prostu wyślij dużo miłości na powierzchnię tej planety. I widzę, że symbolicznie powoduje to przełom życia roślinnego. Rośliny rosną silniej, uzyskując większe plony. Drzewa z dużymi kwiatami i dużymi owocami, to jakby oddawać, nie oddawać, bardziej przekształcać lub być rodzajem kanału boskiej energii do planety, dzięki czemu może ona znacznie szybciej zregenerować się po wszystkich szkodach wyrządzonych planecie na przestrzeni wieków. I zadaję pytanie, czym jest bogactwo? Co to jest bogactwo? To pytanie, które wszyscy musimy sobie zadać. Co oznacza bycie bogatym? Czy to siedzenie na stosie złota, czy też bycie szczęśliwym, naprawdę szczęśliwym od środka? Nie powierzchownie szczęśliwym, ale szczęście, które pochodzi z wnętrza szpiku kostnego, z wnętrza komórek, zadowolenia, uczucia wielkiej miłości. Bogactwo to bycie szczęśliwym, prawdziwie szczęśliwym, bycie zdrowym, posiadanie celu w życiu, posiadanie bezpieczeństwa, jedzenie
na stole także powinno być zdrowe. Dom, prawdziwy dom. I bycie docenianym za to, kim jesteś. Bogactwo samo w sobie nie będzie w przyszłości mierzone ilością złota na koncie bankowym, ani ilością pieniędzy, bo pieniądze nie będą dla nikogo problemem. W przyszłości nie będzie banków, bankierów, kont, ani pieniędzy w takiej formie, do jakiej jesteśmy przyzwyczajeni. Będzie więcej, nie będzie niedoboru, nigdzie. Każdy będzie miał to, czego potrzebuje, a nawet więcej. I widzę ludzi spotykających się razem, szczęśliwych ludzi, śpiewających, rozmawiających, spacerujących, kreatywnych w robieniu tego, co kochają. Stare techniki, które obejmują wibracje, różne częstotliwości, zostaną ponownie użyte do poruszenia rzeczy, uzdrawiania, budowania rzeczy i tworzenia rzeczy. Pokazują mi mit o latającym dywanie Alladyna. To naprawdę według kamienia to nie jest bajka, to nie jest mit w tym sensie, ponieważ poprzez odpowiednią lub prawidłową wibrację lub dźwięk, częstotliwość możesz lewitować rzeczy. Latający dywan, czyli rodzaj urządzenia, które może pomóc w przemieszczeniu się z jednego miejsca do drugiego, będziesz miał możliwość przy odpowiednich częstotliwościach i wibracjach sprawić, że ta przestrzeń i to połączenie lewitują rzeczy i sprawiają, że poruszają się w różnych kierunkach. I widzę specjalne maszyny przyczepione do symbolicznego dywanu i ludzi, którzy mogą się po nich poruszać, ale także do przenoszenia ciężkich kamieni lub innego rodzaju materiałów za pomocą tej starożytnej techniki, która doświadczy odrodzenia. Widzę też planetę nieujętą, ale w każdym kraju, w każdym mieście, w każdej wiosce będzie jakaś instalacja do oczyszczania wody, która oczyszcza wodę za pomocą różnych materiałów i w różnych warstwach. Może to być jakiś rodzaj bakterii lub jakiś organizm, który neutralizuje który neutralizuje toksyny, metale ciężkie i tym podobne. Dzięki czemu woda jest wyjątkowo bezpieczna i czysta do picia i stosowania w rolnictwie lub dla ciebie. Tego rodzaju organiczne i naturalne urządzenia czyszczące będą wszędzie i zajmą się ściekami, wodą toaletową, wodą deszczową, wszelkiego rodzaju wodą. Gleba ziemi zostanie użyźniona w sposób naturalny, bez użycia środków chemicznych i jakichkolwiek odpadów toksycznych. Widzę czarną ziemię, warstwę czarnej ziemi rosnącą, rosnącą i rosnącą. Wszędzie tam, gdzie będzie to potrzebne, będzie żyzna gleba. Na obszarach pustynnych deszcze będą się pojawiać częściej. Może to być nadal obszar suchy, ale bardzo dokładny w czasie, kiedy nadejdzie deszcz. Cykle okresów suchych i mokrych będą regulowane w sposób naturalny dla życia roślin i zwierząt na tych obszarach pustynnych. W przyszłości trudno powiedzieć kiedy. Nie mam tu żadnych ram czasowych. Pokazują mi po prostu krótkie klipy filmowe. Różne ramy czasowe, to co tu widzę, nie będą dozwolone żadne przestępstwa przeciwko naturze, zanieczyszczanie lub okrucieństwo wobec zwierząt, czy duże gospodarstwa rolne, te duże gospodarstwa, w których uprawia się tylko jedną roślinę, rok po roku, komercyjne
Byłyby to mniejsze gospodarstwa, ale nadal będzie duża nadwyżka żywności. Będzie więcej niż wystarczająca, aby wyżywić wszystkich na tej planecie. 3 lub 4 razy więcej. Pokazuje mi także podróże kosmiczne. Statki kosmiczne zbudowane z innych materiałów niż te, z których buduje się obecnie. Spotykam gości z innych miejsc. Wymieniam się wiedzą i informacjami. Widzę pewnego rodzaju fuzję różnych rodzajów materiałów, które tu istnieją, ale naukowcy nie odkryli jeszcze tej kombinacji. To tak, jakby 3 lub 4 różne rodzaje materiałów, które po stopnieniu pod wpływem ciepła lub wibracji utworzą rodzaj stopu, który bardzo dobrze nadaje się do podróży kosmicznych. Pokazuje mi także rdzeń energetyczny, ale nie jest większy niż mój paznokieć, jak groszek, bardzo, bardzo mały. Widzę ten groszek, w cudzysłowie, niezwykle jasny, promieniujący energię. Ten mały groszek lub jakiekolwiek inne źródło energii może napędzać cały statek lub cały pociąg przez lata, lata, lata. To stabilna forma energii. Nie wybuchnie i nie zabije wszystkich. Nie, to jakieś, nie jestem naukowcem, ale widzę to i ten mały groszek może być wykorzystany jako źródło energii do wszystkiego. Może oświetlać całe miasto przez setki lat za pomocą prądu i światła. To bardzo szczególna forma energii. Wygląda na to, że prowadzą badania naukowe nad czymś podobnym. Ale jeszcze tego nie ma. Ale tak będzie. Ten groch ma dość energii, aby napędzić statek, samolot lub pociąg przez setki lat. Wyobraź sobie wielkość 2 ziarenek piasku. To może być energia zwarta w tych 2 ziarenkach piasku. Może sprawić, że twój samochód będzie jeździł wiecznie. Taka duża zmiana. Widzę, że nadchodzi. Koniec z rachunkami za prąd. Nigdy więcej zanieczyszczeń. Widzę tutaj, że plastik, jaki znamy dzisiaj, będzie w przyszłości zakazany. Koniec z plastikiem. Zamiast tego pojawi się materiał podobny do plastiku, ale bardziej organiczny, który może spalić się i zniknąć w dość krótkim czasie. A zanieczyszczenie oceanów, powietrza i ziemi nie będzie dozwolone. I na pewno nie będzie potrzeby żadnych zanieczyszczeń, bo energia jest darmowa. Zapieczętowane tunele lub bramy do cywilizacji znajdujących się w głębi ziemi otworzą się i będziemy mogli podróżować i odwiedzać cywilizacje pod powierzchnią. Wspaniałe miejsca, zdumiewające miejsca. Widzę jaskinie z kryształami we wszystkich kolorach. Ogromne kryształy. Widzę różne rodzaje roślinności i zwierząt. I wielu ludzi zdecyduje się żyć pod powierzchnią, a wielu nie, lub po prostu je tylko odwiedzi. Będzie to wymiana nowych cywilizacji, powiązań i wiedzy. Cywilizacje, łagodne cywilizacje, ponieważ pod powierzchnią Ziemi było również wiele złych cywilizacji. Złe cywilizacje zostaną całkowicie usunięte i pozostaną tylko łagodne. Kiedy poczują, że jesteśmy gotowi na kontakt, wówczas otworzą te tunele lub bramy, abyśmy mogli ich odwiedzić. W tej chwili planeta nie jest jeszcze gotowa. Cywilizacje wewnętrznej Ziemi komunikują się bardzo często lub przez tysiące lat z cywilizacjami z kosmosu. Kopuła, czyli rodzaj warstwy wokół naszej planety, zostanie zdemontowana, abyśmy mogli mieć na tej planecie prawdziwe światło słoneczne. To będzie również bardzo rewolucyjne, w pozytywny sposób.
da całej planecie zastrzyk czystej i życiodajnej energii. Teraz mówi o gigantach, którzy tu żyli, dobrych czy złych, cywilizowanych gigantach. Oni wrócą ponownie. Nie tak dawno temu zniknęli lub zaginęli i widzieli, dokąd zmierzamy. I to miała być nasza lekcja. Ale oni wrócą znowu ze swoją wiedzą. W naszym Układzie Słonecznym życie będzie można znaleźć na planetach innych niż Ziemia. I to byłoby również rewolucyjne. I życie nie tylko w jakiejś bakterii czy mikroorganizmie, nie. Prawdziwym życiu, inteligentnym życiu. I wygląda na to, że jesteśmy bardzo blisko tego odkrycia. Nawet jeśli wielu z nas może o tym wiedzieć, ale jest to oficjalne oświadczenie. I jako ostatnie słowa, które ukazuje mi kryształowa kula tygrysiego oka, ludzie z każdego narodu, z każdego kraju, z każdego regionu, na całej naszej planecie, trzymających się za ręce, razem w super dużym ludzkim łańcuchu, symbolizującym, że pracujemy razem, jako jedność. Stoimy razem, jako przyjaciele, w pokoju i harmonii dla naszej planety. Nadejdzie czas, kiedy wszystkie W się skończą, a ludzkość zostanie zjednoczona. I nic nie stoi na nikim, ponad nikim. Wszyscy jesteśmy równi. To była moja wiadomość z kryształowej kuli tygrysiego oka. To było od Izabeli przesłanie dla nas wszystkich. O no, pięknie, pięknie. Musiałem się zatrzymać, bo to takie ciary wywołały we mnie, że... Dobrze, przejdźmy dalej do wiadomości. To nie są żadne medyczne wiadomości ani nic. To jest dalszy ciąg naszych bajeczek, które postacie dla nas przygotowały Wróżka Zębuszka razem z krasnoludkami i z innymi postaciami. Przepraszam. Ostropes plamisty wspomaga zdrowie mózgu i wątroby, detoksykację i nie tylko. Ostropes plamisty, czyli Silibum marianum, należy do rodziny astrowatyk, do której należą również słoneczniki i stokrotki. Nazwa tej rośliny pochodzi od białego mlecznego soku z jej rozgniecionych liści i działa jako silny przeciwutleniacz o wewnętrznych właściwościach przeciwzapalnych, które czynią go korzystnym dla wielu różnych układów w organizmie. Od silnego, ukierunkowanego wsparcia, jakie zapewnia naszej ciężko pracującej wątrobie, po jego zdolność do stymulowania układu odpornościowego, a nawet promowania zdrowia skóry. Ostropes plamisty ma mnóstwo korzyści zdrowotnych, które można wykorzystać do wzmocnienia zdrowia całego ciała. 6 korzyści z ostropestu plamistego. 1. Wspomaga pracę wątroby. 2. Wspomaga prawidłową pracę nerek. 3. Pomaga regulować poziom cukru we krwi. 4. Pomaga utrzymać funkcje poznawcze. 5. Dba o zdrowie skóry. 6. Korzyści dla funkcji odpornościowych. Rozpoczęto produkcję ekologicznego ostropestu plamistego nawet. Od Drew 86, czyli od Cosmic Light Force. U 100% pacjentów chorych na SM przeprowadzono sekcję zwłok. W ich mózgu i płynie rdzeniowym wykryto pasożyty. Współczesna medycyna często pomija przyczynę przewlekłych chorób, ale starożytna mądrość i nowe badania zaczynają się ze sobą zgadzać.
Wszystkie choroby zaczynają się w jelitach. Najeźdźcy pasożyty nie pozostają ograniczeni do układu pokarmowego. Migrują, infiltrują. W momencie pojawienia się objawów, czy to pogorszenia stanu neurologicznego, przewlekłego zmęczenia, dysfunkcji autoimmunologicznej, pasożyty już się rozprzestrzeniły. Są inteligentne, inwazyjne i demoniczne. Manipulują żywicielem, żywią się żywotnymi zasobami ciała i zakłócają naturalną harmonię między umysłem, ciałem i duchem. To, co nazywamy w cudzysłowie chorobą, może być po prostu przejawem głębszej duchowej, toczącej się w nas. U jej źródeł leżą pasożyty. Pasożyty równa się demony. Od Drew 86, czyli od Cosmic Life Force. Dr Lee Merritt opowiada o pasożytach naturalnych i syntetycznych oraz podaje wskazówki, jak się przed nimi chronić. Teraz z kanału Polska Ameryka News po polsku. Chcesz przygotować ten niesamowity, w cudzysłowie ognisty miód? Będziesz potrzebować następujących rzeczy. Pół czerwonej cebuli, 6 ząbków czosnku, 8 kawałków kurkumy, 8 kawałków imbiru, 4 gwiazdki anyżu, 5 do 15 ząbków. Dwie pełne skórki limonki, 3 liście laurowe i miód, ile chcesz. Aby przyspieszyć ten proces i zmniejszyć bałagan, umieść gwiazdkę w słoiku przed wlaniem miodu. Korzyści. Wspólnie działa jako środek przeciwzapalny. Może pomóc w trawieniu, zwalcza przeziębienie, poprawia ogólny stan zdrowia. Czerwona cebula zwalcza stany zapalne, zmniejsza poziom trójglicerydów, obniża poziom cholesterolu. Czosnek wzmacnia odporność, poprawia zdrowie serca, leczy stopę sportowca. Kurkuma poprawia zdrowie serca, może zapobiegać chorobie Alzheimera i nowotworom. Imbir może pomóc w utracie wagi, może pomóc w chorobie zwyrodnieniowej stawów, może drastycznie obniżyć poziom cukru we krwi. Anyż gwiaździsty. Korzyści. Antyoksydacyjne, środek odstraszający owady, pomoc w trawieniu i ochrona. Goździk zmniejszy ryzyko wystąpienia chorób serca, cukrzycy, niektórych nowotworów. Aha, to chodziło o goździki od 5 do 15, bo tam były ząbki, a to nie, to chodziło o goździki. Skórki limonki, wzmacniająca odporność, witamina C, budujący kości wapń, przeciwzapalne, przeciwutleniające, bioflawonoidy. Liście laurowe, dobre źródło witaminy A, witaminy B6, witaminy C. Po od 3 do 6 tygodniach otwórz i zażywaj 1 łyżkę stołową dziennie, aby uzyskać korzyści. Udostępnij to swojemu przyjacielowi. Kolejny potężny wzrost w rezonansie Schumana i Kumiana następuje po intensywnym energetycznym weekendzie, sygnalizując głębokie zmiany w polu zbiorowym. Wraz z nadchodzącym zaćmieniem Słońca 29 marca, czyli dzisiaj, spodziewaj się, że pojawi się więcej prawd. Świadomość masowa jest przygotowana na jeszcze większe booms. Stare iluzje się rozpadają bez względu na to, jak niewygodne lub niepokojące mogą być te objawienia. Przez eony ludzkość była warunkowana ciężarem fałszywych przekonań, separacji, braku i niezgodności. Te zniekształcenia kształtowały percepcję, utrzymując dusze uwięzione w niższym stanie świadomości. Ale
Zasłona się podnosi. Panowanie ego, strachu i oszustwa dobiega końca. Uwarunkowane iluzje umysłu są rozbijane przez prawdę, torując drogę boskiej jasności i pamięci. Gdy stara matryca 3D załamie się, jej mroczni architekci staną się bardziej zdesperowani, a ich gwałtowny opór będzie ostatnią próbą utrzymania kontroli. Jednak rosnące częstotliwości światła są nie do zatrzymania. Te przejścia, choć chaotyczne, są konieczne, aby nowa Ziemia mogła w pełni wyłonić się i podnieść wibracje planetarne. Oczyszczanie przestarzałych struktur i gęstszych energii będzie kontynuowane, a wiele dusz decyduje się opuścić ten plan jako część wyższego planu kosmicznego. Iluzja separacji rozpływa się, gdy ludzkość budzi się do swojej boskiej współzależności. Nie ma prawdziwego podziału między jaźnią, naturą i źródłem. Każda dusza niesie nieskończoną wartość i potencjał, zakodowane esencją Stwórcy, jedynego źródła. Wkraczając w suwerenność, uwalniamy się od ograniczających narracji i odzyskujemy nasze miejsce jako świadomi architekci tego wniebowstąpienia. Nowa Ziemia jest tutaj. Częstotliwości prawdy, miłości i jedności rosną. Naszym zadaniem jest je zakotwiczyć, ucieleśnić je, stać się nimi. Od Drew 86. Teraz jesteśmy w trakcie większej zmiany. Zmiany w głąb naszej prawdziwej duszy, wolności, by żyć naszą prawdziwą wspaniałością, naszym prawdziwym prawem duszy, żyć zgodnie z celem i powołaniem naszej duszy, z miłością i radością. Tak, to naprawdę błogosławieństwo, że możemy doświadczać tej potężnej zmiany i na nowo odkrywać naszą wrodzoną wolność, aby być sobą. Za każdym razem, gdy świadomie wybieramy najwyższą, pełną miłości ścieżkę, jesteśmy teraz wznoszeni coraz wyżej, do 7. wymiaru, ponieważ 5. był jedynie punktem przejściowym. Te zmiany wymiarowe oczyszczą, wyjaśnią i wywyższą Cię, a wszystkie te szczegóły, plamy, bagaż, których wciąż się trzymasz w jakiś sposób, świadomie lub podświadomie, ukażą się. Zrób z nich pracę, uznaj je bez osądzania, a następnie wybacz sobie i innym, abyś był uwolniony. Całkowicie uwolniony od 3D i wszystkiego, co kiedykolwiek było. Puść przeszłość. Nie jesteś już taki sam, jak byłeś nawet 3 miesiące temu, więc nie oczekuj, że ktokolwiek lub cokolwiek będzie nadal takie samo. Wszystko i wszyscy zmieniają formę, nawet jeśli nie wydaje się to gołym okiem. Istnieje wiele poziomów istnienia na tej pięknej ziemi i nowej, do których możesz się dostroić tylko poprzez otwarte serce i jasnowidzenie, ale także intuicyjnie je poznać. Zmiana otwiera wszystkie wyższe zdolności, tak jak ma się wydarzyć. To, co wydaje się być realne, nie jest. Proś, abyś widział, czuł i słyszał tylko sercem i duszą prawdę o tym, kim i czym jesteś, a wszelkie osądy dotyczące Ciebie i innych znikną. Teraz widzisz oczami duszy, połączony ze swoją monadą, gdzie panuje tylko miłość, bo jesteś wprawdzie boskim światłem, boską miłością, boską mocą, boską mądrością i jednością ze wszystkim, co jest. Jesteś duszą. Od Cosmic Life Force. Bardzo ładnie. Pięknie. Jak. Tak. Mam nadzieję, że dobrze nagrało, bo mi cały czas coś pokazuje, jakieś słabe połączenie.
Mhm. Nie wiem. Od tego czasu, co wtedy ten komunikat ci wyskoczył na telefonie, to są z internetem przeboje. Zresztą nie tylko ja, ale kolega też mówił. Trochę dalej mieszkam w tej samej sieci, co tutaj jest, i to samo jest. Ale mi też albo mam przeładowane, albo coś, ani w komentarzach, tam na czacie jak byłam, to przeskakiwało mi ten, no nie wiem, a może przeładowane, bo dużo mam, nie? No nie wiem. Dobrze, to dziękuję wam. My także wszystkim, kochani, wdzięczność całej naszej rodzince za to, że byliście z nami, wysłuchaliście tego. Tak. Analizujcie wszystko i kreujcie. Przede wszystkim kreujcie, że idą lepsze czasy, że już są lepsze czasy. O, kreujcie to, co już byście chcieli, żeby było i to już jest. Tak powiem. A jak się rozmarzył, jak żeś czytała. Ja też. No. Tak, zostawcie po sobie paluszek do góry, komentarz, pomoże nam tutaj w rozwoju kanału, docenicie pracę mamy tutaj też tym. Także dziękujemy wam za obejrzenie filmu. No i miłego dzionka wam życzę. Trzymajcie się, hej, pa. Miłej nocy chciałeś powiedzieć. To zależy. Dla nich będzie dzień. Dla ludzi To proszę, ogromna wdzięczność dla was. robi. Rozsiewajcie miłość, prawdę, światło Tak. i jednoczcie się. Kochamy was. Pa, Do usłyszenia. pa.